Sta nu guaglione adda piglià 'o posto 'e fatica. Trase dint' 'a sta polleria, dice, Sentite, tenite 'o posto 'e fatica? Dice, Eh, guagliò, ma ccà tenimmo 'e pulle francese, 'e pulle americane, 'e pulle napulitane. Tu nun t'ja 'mbruglià, si no io subito te ne caccio. Dice isso, No, no, nun ve preoccupate. Trase na signora, dice, M' 'o vulite dà nu bello pullo napulitano? Chisto dice, Mo arò 'o piglio stu pullo napulitano, s'ammesca tutt' 'e pulle. Piglia nu pullo, dice, Tenite. Eh, dice, aspettate, aggia pruvà, eh, io aggia fa 'o test si è napulitano. Pizzolito 'nculo 'o pullo. Dottore, dice, guagliò, ma quale napulitano? Chisto è 'o pullo americano. T'aggio ditto, voglio, sentite, nun t'abbuccate chillo masto me ne caccia. Aspettate, mo v'o piglio. Piglia n'ato pullo, tenite, chisto è 'o pullo napulitano. Eh, guagliò, aspetta, aggia testà. Pò, pizzolito 'nculo 'o pullo. Dice, guagliò, ma chisto è 'o pullo francese, mannaggia capito, io voglio nu pullo napulitano. Sentite, nun alluccate, sto masto là, mo v'o do. Comunque piglia nu pullo, tenite, chisto pizzolito 'nculo. Bravo! Chisto è 'o pullo napulitano. Ma si nuovo ccà dint nun t'aggio mai visto, Rosì, è venuto stesso pullo.